Kuv rooj cov koob xav pem no, no puas cawm ces cuab tus pas no, muab tus pas no khi tu suab tu nrho ces kab du lug no ntag, puv kuv rooj cov koob lawm. Peb pem saib seb ho yog tus tsiaj tsi cas, teb nplooj npau zawg no rau nrad. Ub, xa chaw du lug mus li. Tej no nce nto plaws. Ua, mas ib tug tsiaj tsi loj luaj li. Tseem ib cwj. Ub, chaw ntsoog ntsoog tsuag nas tsuag xwb. Ub, ua tsis zoo no. Ua, los cov kuv rooj cov koob zoo tiag tiag li. Zoo li zaj npua nyeg los, zaj npua qus li. Ub, loj tiag tiag. Ua, xa chaw ntsoog tag no. Muab tej hmab no txiav tag. Ub, tus dab tsi zoo no no, nej puas tau pom dua? Loj tiag tiag. Xa nws los muab kuv rooj no cov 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 ntawm qhov no thiaj li tsis dim xwb. Ua, mas thiaj tus tsiaj txawv luaj li. Ua heev hlo. Ui, cas nyob nyoog nyoog. Ua, ua, tais nkaus coj dab tsis tuag li. Thawb pob tw ho. Ua, ua, heev tas tas. Ua, cas nws ho noj pob kws. Ub, nws ho tsis tsw ntxhiab thiab a, tsis tsw li nas xwb. Ua, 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 nej puas tau pom dua? Kuv tsis paub tias yog tsiaj tsi, xwm maj puv kuv rooj cov koob puag tod los nce nto plaws no. Cas nws ho noj pob kws thiab na. Tej zaum me nyuam zaj npua los yog ua nim no nws yeej laus li no. Kuv ntsia mas ntxim yuav yog me nyuam los yog. Ko tw mas ntxhov nphoov. Kws. Los yog luj a, luj mas kuv pom na. Ua, ua, muab ntaus nqa mus ua tshuaj na, nqa mus ua tshuaj na. Ua heev kawg, no yog nas dab tsi? Heev kawg tas. Ui, tsw tsw thiab, tsw li cas? Zoo no na, nej puas tau pom dua na? Tus zoo li no na. Ua, loj tsawv na, loj zog caj dab teg na. Luaj kiag ko taw ntawm yus qhov no lawv nyiam nyiam muab ua coj na, luaj coj npab na tus no. Xa kuv rooj hlua, ub, cov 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 cov, twb yog kuv cov hlua hlau no. Kuv twb xav tias muab rub pawg ces cia li li no, twb luag tsis yos, xav xav kuv ho tias lam yog seb no, cas kab du lug rau puag nrad lawm. Thaij los rau peb saib no mas tus tsiaj zoo no, coj mus ua tshuaj na, coj zoo tshuaj thaim covid os. Tus no mas tsw qab no mas ib zoo zoo. Ces kuv muab nws ntaus kom tuag rau na. No peb saib ciaj no xwb, kuv muab ntaus tuag peb mam saib dua na. Haib tiag tiag li. Muaj zog kawg muab kuv rooj cov koob tu los. Kuv khi niag suab me dhau na, luag pawv os. Ntawd na, kuv mam muab ntaus kom tuag peb saib na. Hlub kawg thiab tab sis mas muab nqa mus ua tshuaj tso. Tsis muab ntaus ib pliag nws tom yus tes thiab kuv hniav zoo npaum nkaus aub cov. Nyooj kawg, tus zoo no. Ua, Ub, zoo no, los yog zaj npuas uas me nyuam zaj npuas los yog cov zaj npuas me uas no. Tes taw zoo no, tes taw kuj zoo tes taw aub thiab. Taub ntswg zoo taub ntswg dab tsi li. Ua, zoo no na. Zoo no ko tw mas tsa ntshua xwb na. No mas yog tsiaj noj nqaij. Ub, ub, heev kawg npaum heev npaum nkaus na ko yog. Ub, cuag nas kos no. Zoo nkauj tas tas li. Ntawd na, kuv tso cas mam muab tso peb saib na, cov kwv tij uas ib txwm txhawb nqa kuv tshooj YouTube los ua ntu zus na. Yog nej pom lawm no, pab nias tsa xoo thiab pab kaum like kaum share rau kuv na, pab tiv tas pub rau kuv na. Kuv yuav cuab txhua txhua yam tsiaj rau peb saib. Lub caij lub nyoog no muaj phaj nyaj COVID, tej niam tej txiv leej twg los yeej ntshai tsis tau luag mus yuav khoom noj tom tej taj laj li na. Yuav tau tuaj cuab hav zoov hav tsuag li no xwb na. Loj kawg na, lawv tus zoo nkauj kawg. Ntawd na, zoo li tus me nyuam aub na, ko tw ntxhov nphoov na. Ua heev kawg na, cas ntshai thiab. Cia ua muab nqa mus tsev seb yog tsiaj dab tsi na, peb mam saib dua. Coj mus noog lawv seb lawv ho paub tias yog tsiaj dab tsi kuv mam qhia nej na, mam thaij rau nej saib dua na. Ua ciaj kawg, ciaj kawg. Nyuam qhuav mag tag kis no los yog nag hmo tab sis cas thev mas tas tas li. Ntawd na, mab sua tej cov koob no zoo tiag tiag li na. Ntshis nws noj pob kws thiab cas nws ho los noj pob kws, noj pob kws thiab mag na. Npaj ib mas mag ib tug nas kos, npaj no ho mag ib tug tsiaj txawv txawv li no na. Peb mam saib dua ntxiv na.